Guys, kadokave name pini nanglitum aphan Lochin Langso alangsun nangpaklang ponlo. Hala helo langsun ke nanglitum theklongpo. Neli nanglitum aphan langsun si nangvanpilo pini ke langsun video. Anpar ke non dambomlo dei yo. Yo, alangsun ho lahelo. Nelitum malomso aphi pen nangpaklang ponthupo dei. Dak si nelitum dampo dei. Paklang ponpo. Anpar ke kedam adim abang danger pik. Yo, harnuk pik. Anpar ke nanglitum aphan nangpaklangpo, aphan ta sungpik. Lasi like, comment, subscribe ke nanglitum tengne ponri non. Non jo labangso arlong adak si nelitum damlo. Yo. Arlong angsong arum puke tovar lo dei. Dak ke boha lo. Lake dak abang chitun sedang adim lo yo. Yo. Non abang athak si dampo. Tum pini video nangvanpi ke lalo. Dei. Anpar ke arlong thepik pik. Dei. Dak apor do-un hole klempilo nang pu labang. Labangso album nangtum aphan nangvanpipo. Nanglitum neli channel along hom pilo te theklongpo. Da damlo nang pu labangso video. Ho ta langsun lo dei. Neli nangtum aphan paklang ponpo dei. Dei lo dei, ho lapu nelitum dam non dei. Non nelitum dam ya jolo. Dak arlong akhurung ajolo jo. An abang ke dam ya abang sungpik, sungpik, sungpik. Dei, Lochin Langso alangsun lo. Langsun dopik, langsun heri nanglitum vang non. Dak labangso langsun amen ke kopilo abang te? Kopilo langsun amen ho? Alangsun amen he? Lochin Langso. Oh, Lochin Langso, Lochin Langso lo dei, jo, hala Lochin lo. Jo. Anpar ke, jo, nelitum kedo ke arlong arum alangsun lo. Hala si non abang ke neli lapu nang paklang ponpo dei, la neli ri kejong pu nai ho dei. Pu na lo dei non abang ke. Pu na lo jo. Jo, alangsun lo ke. Pu ke arlong akhurung lo. La neli ri kejong ke ave lo dei non ha jo. Vang-ik non dak adim ke lake Dadhora Rongphar arong along si dolo, labangso alangsun amen ke Lochin Langso. Lasi vang non nanglitum tame vang-ik non, neli nangtum aphan paklang ponlo. Karbi Anglong YouTuber atum tame nanghumri-ik tame labangso alangsun along. Anglong kadokave korte atum tame dak Lochin Langso alangsun ingtuipik, ingtuipik lake aso abang lo. Sitame pu kedam abang ke jo dei. Oh, la ingkok vang anat kedo lang, dak ingtuipik lo. Vang-ik non Longchap ajo. Langmepik labangso alangsun ho la alok ke harnukpik lang dei. Nelitum sunse lang. Non kedamtang an ke pu nalok tangte. Athak alangsun chibin lap lo dei, pamo pen paklang alangsun hedi. Chibin lap lo. Non abang ke nelitum aling si sunpo. La neli ri kejong lapu hedi. La neli ri kejong la camera angden chida kejong lo dei. Kejong lo dei, pu pananglang non, lake ingtuipik, jo. Anpar ke arnukpik. Mendu lo, arlong, arlong lo dak ke. Nelitum laso the paisunpo ansi. Labangso alangsun nangpaklang ponpo. Dangerous. बहुत डेंजर हुआ रे। मैं तो डर लग रहा है। डर लग रहा है, डर लग रहा है। Wow, wow, wow. Wow, kelang me. Langsun. Wow. Non bang ingnon labangso alangsun along non neli nangpaklang ponpo adung pen neli sunlo jo. Dei, Longso arum si kesun jo. Oh, non sun-etlo. Anparke neli paklang ponpo dei. Non neli sun-etlo jo dei. Arum dolo, langsun arum halanglo. Lake first lo. Anparke Losin Langso alangsun ke first lo, bang ingnon nanglitum tame. Kevangji atum an dolang tangte vangon dak langsun, langsun, langsun along. Anparke Losin Langso alangsun dei, alu ta nangpaklangpo, alu chin ta dei. Aphengnu amen lapen alangsun amen neli nangpaklang rapetlo. Aphengnu ta non arong along paklang ponpo, Losin Langso, Losin, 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 pamel de aphengnu amen ke Losin. Losin along ke lahelo dei, Losin along, arong ke, along ke kalilo, Losin arong ke lahelo. Ho lahelo aphang ke. Neli paklang ponlo. Vangji atum do tame vang ingnon, vang ingnon. Lahelo dei, Losin arong lo dei. Arong thepikpik. Anparke jo. Langmepik, Karbi Anglong adopik lang lason kelang me ke. Ke langsun along pen vang-etlo, non abangke hem kedampo. Lasi kelang dam ning sampik anlo. Lapu chinghon akorte si alang le jadunlo. Ik asopo. Lasi non abangke netum ta hem kedampo. Lasi neli avideo nangpaklang-etlo, nanglitum kelang abang kosonlo. Nanglitum kelang pen vang tungduk ma. Tangte vang ingnon labangso alangsun along.